Hai kalian setan berkepala tiga, enyahlah kalian dari sini. Mau apa kau anak muda? Aku mau kalian pergi dari sini. Atau kalau tidak... Kenapa kalau tidak? Aku terpaksa akan mengusir kalian dengan ilmu sirih kuningku. Mau sirih kuning ataupun gigi lu yang udah pada kuning pun gua kagak takut. Baiklah kalau begitu. Sirikun sirih kuning, pinangnya pinang muda, dung pret dung pret, ada lindung disangka kampret. Cek enger, makan cecek kelenger. Lagi ngapain segala cecek lu makan kelenger-kelenger dah lu. Ya goyang-goyang, Ham. Jangan. Lu ngapa sih Ardi lagi ikut lo? Awas, Bi, siap, mundur, masuk, dul. Masuk, Deng. Mundur, setannya mundur. Mundur, Am. Stop. Pelukan sama Ardi. Ya, ya gitu. Dah, aduk. Nah, muter, langsung muter. Stop, muter berdua muter. Muter-muter, muter-muter. Iya, jangan ditubruk, badannya aja muter. Muter. Jangan doyong deh, ya, tegak. Jangan doyong.